أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال مسلمانا الحمد خدارا أمكتنا عرفة رمضان مبارك. Em di meha Şebanê de ne. Meha Ramadanê rojiya wê di doyê ji vê meha Şebanê ferd bûye li ser ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ramadan jî ruknekî ji ruknê İslamê mezin e. Xweda Teala siyama wê, rojiya wê û qiyama wê bêxê nasîbê me. Em ê dersa xwe ewwel de, celsa xwe ewwel de li ser hinek ayetê ku Rabbê İzzetê dua ayete behsa ji meha Ramadanê û rojiya wê dike. Em ê celsa xwe ewwel tefsîra va ayeta de em ê inşaallah sarf bikin. سورة بقرة وهاد بيجي ربي عزتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. في آية دا رب عزت قاسي ما مؤمناتك بيا أويك وإيمانانيا از قاسي واتكم تشتي جوار زح مهم تشتيكو دين الدنيا وابي بالصلحي از مزگينيا بتشتي بدمواق وهيخوا بدني دا. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. روجي السروة فرض بويا شوا لسروا أمت بريا وفرض بويا. دوردا إعلانك خد تعالى دبي كروجي نسر وتني فرض بويا. روجي سروا أمت سر تبع مسلمان بریا وجی فرض بویه. اشارت که کج وقت آدم حتی پیغمبر ما دین مسلمان همی یک بویه، دین اسلامی بویه. اصول اسلامی ده تبع دینا ده عینی بونه، مقاصد عینی بونه. و یک شيء رب عزته ترغيب وتشويق آمد كيكو أم وكذا أمته بري شوا واروشي كتنا أمري جروجي بقرن حتى تروجي خدا أبجواد دها صميمي تربن. پاشي رب عزت علت فربونا روجيها إفادة إفادة كرن لعلكم تتقون. كون روجي بقرن ونه النتيجة روجيها خدا ونه بقنا تقواي. روجي اسباب مزنه، اسباب کشوا، اسباب مزنه کو مروز گهنه تقوای. تقوا چیه؟ artık مروف امر امتثال امر خدایا و اجتناب نواهی خدایا. سبب روشی مروف امر و نهی خدای بجیتینه و یک چیزی مروف تشتی کو خدای نهی جه کری مروف من نهی خجرت کی. پیشتر خود تعالی آیتا 184 داد به ایام معدودات. به روژی. Hinek hinek rojê bi jimar in. Yanî 11 meha hûn fitar in mehekî hûn bi rojî ne. Li ber di salê de ne zekata umrê we ye jî. Femen kana minkum maridan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxr. Rabbê Izzetê rehetî kedî şanî me didê. Dibe kî ji we nexweş bê yan jî di seferê de bê bera rojî negirê, Piştî ku ji sefera xwe zîvira zîvirî ji êşa xwe rehet bû ê li gorî jimara wa rojê ku fitiriya yê rojiya xwe qeza bike. Êdî gotiye hinek rojê dî carna Mirov seferê de ye, rojiya mirov dikeve havînî de. Ne lazim e ku mirov seferê zîvirî heman ecele mirov rojiya xwe bigire. Belkî mirov karê wê rojiya xwe yê ku mirov di havînî de girtiye, lakin bi sebe seferê mirov fitiriye mirov karê zivistanê qeda bike. Wa rojê kurt wa rojê hînik. Eksa wê jî caiz e. Ew jî fedla Xweda bi ummeta Muhammed e ku waya dînê Muhammed dînekî sehl e. Ve ma ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Di dîn de ti siqintî ji we re çênekirine. Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Rabbê Izzetê dibe ew ê ku karin rojî bigirin lakin ê zehf zererê bibînin. Nexweşiya wa yê zêde bibe, şîfa wa yê teexîr bibe. Ew Ruxsetekî xwe Teala ji wa re didê nîşandan, Fidyetun teamu miskîn. Bera ew fidyekî bidê ew jî çi ye? Miskînekî bere têr bike. Femen tetewea xeyran fehuwe xeyrun leh. Kesekî ku bi sebeb nexweşiyê, bi sebeb seferê, bi sebeb ku nikarîbû bigirê, fidye da ku ji wê fidya xwe fazlatir bidê, Yê Musulmanekî têr bike ancak du Musulmana bê ez ê têr bikim, sê Musulmana ez ê têr bikim. Elbette jê re bixêrtir e. Yani di qedayê de ji ji rojiya ku fitriye zêdetir, ji kefaretê rojiya ku fitriye zêdetir bidî, Rabbê Izzet dibê jê re bixêrtir e. Ve en tasûmû xeyrun lekum. Eğer li cem qedaa xwe, cem wa rojê ku fitriye, ji wa roja zehftetir rojî bigirê dîse jê re bixêrtir e. În kuntum te'lemûn eger hûn zanibin hûn ê qedayê xwe bikin, veya kefaretê xwe bidin û ji we re bi gelekî bixêrtir e jî ev. Êdî Rabbê Izzetê Ew rojiya ku li ser me ferz kiriye beyan dike ji me re. Ew rojî çi rojî ye? Şehru Ramadan ellezî unzile fîhil Qur'anu. Ew meha Ramadana we ku ye tê de Qur'an nazilî ser Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û ji bo we nazil bûye tê de. Dî Rebbê Îzzetê li vê dê dibêjê dibê. Hudan linnasî, Ew Qur'ana ku ji însana re hîdayet e. Seadeta dîn û dunyaya însana hemî didê nîşandan. Gava însan biya wê bike di her du dunya de yê mes'ûd bibe. Ve beyînatin minel huda û ji hîdayetê re delîl e. Yekî bixwaze hîdayetê berel Qur'anê meyzêne. Wel Furqan, Qur'anekî wisa ye heq û batilî jev diveqetênê. Êdî Rebbê Îzzetê femen şehide minkumuşşehre dibe kî ji we gihaşte vê mehê û ne di seferê de bê û ne nexweş bê felyasumhu bere rojî bigire. Xweda Teala me bigerêne ji ehlê xêrê û me bigerêne ji wayê ku beraeta Xweda ji wa re hasil dibe di meha Remedanê de.